Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Dipu ek Autonomous District pu alam penjai kathar ke than kapamang hu pusi BJP asong pen pharang kamai ke phapon. Karbi anglong aradaphan batai jai kathar lam ke than pachubai pusi BJP asong pen lamboy kipipon. Bo signify kretrok arni BJP asong atom pen tong sakot pen pharang kamai kangnipon. Bangso pherang kya mai kang nipon ki APHL se asong meipu jai kathar kedam tang arni pherang kya thengno kaning je pon Dipu ek Autonomous District pu alam the radaphan paklang ki ahok alam kali lapuson alam the ke radaphan than thesi kemeji pusi BJP racharya songatum pen jai kathar aphan jongpon Lapen jai kathar pu abang phu Karbi anglong halong ke thek cheparoka aret ki chokche athe alangli ki KSA asonga phanta ke thak abang phulo lapen jaka sa songa hutta tokso ke do ahot aputhakta rata phan than paklar thek thi lasi jai kathar aphan langdam et pulote kopisi Karbi anglong aphan ke klem pi theklo lasi la hayalama puthak jai kathar pen lamboy nang pinangji pusi laichan ingleng pen parang ya mai kang pon along ningje pon Karbi anglong rat ningje le pushon si kartugang tung athe Karbi anglong rat aphan ke klem pi only jai kathar inuet laso alang ke pinda lasini le karjugang tung alang li chithakse ki me ba jai kathar sakuri do boma hut ladak kwansi Karbi rat phan kirap ma la bangke alang li rat aphan waida phan paklang ke misen nilito me technolong ke ASDC CPIML atung autonomous state a movement along ajak dingkrui penta jai kathar contribution away MOU which tokanta lapen dak Karbi anglong along kache songa song do anatumke masapsa vet sida sarkar pen agreement dola arlo song atumta UPDS atumta MOS 1 chitoklo non song trok atumta MOS 2 chitoklo la solong pen ke chok che kele dam de ke lage chipaking me sita jai kathar ke alangli saguri jutkok pen election pathu to that pen alangli hinlo ke theknai puka chipindak pen jaka sa movement laan central government pen priority nangi pi central government pen si declare nang tuma phang autonomous state aphan nitung ka chingwai phan ang hanglo tu lapen talks ta damlo chingwai lo arnisi natta jai kathar je Karbi anglong rat aphan than the je talks ke do ke positive kali talks ke do ke fere me chunche de tahai ke rat aphan than depin nilitung ke jel jangnun be tunglo sta hu da kamang alangli ke thana bangke rat aphan ke than thu bangke talks ke positive talks ke kai le do ta positive pusi central government state government pen kido alam rat aphan paklang sita la pusona munit laso jai kathar alangli ke claim bangke laso talks bangke agreement ave pin pen pajutko agreement ave pin pen si pajutko lo Rahul Singh Narason apran dam nang koklo ong dung tum jel ji tham nang lo pinang lo tume guli chonang lo sita ultimately a result ke avida lasi jai kathar bang copy a potsi autonomous state a movement central pen talks do boma puthakle pawidet abangke rat afan waidak pen chethan se akimi usineli tumai in pen equation do मोदी के जापोना सरकार हरमु हरतार आदर के बाद आरेत आपुथा MP गौरव गगৈ आनिंग किपुंग इंडिया डेट अलong tangka aminu kepa jumpen hormu hortar ador kepa bat pen chenglo rot ahem kache thap anam kapabat ponthu sonsi Narendra Modi ke japona sarkar pen non malom det arlo along hormu hortar ador ke bat pik along puthot rot ahem mate flight kache thap anam kepa bat ponthu ke chok chepusi Gaurav Gogoi pen chepaklang pon flight anam kepa bat pon lage Guwahati pen Delhi Sikasuri krepho Delhi pen Chennai Sikasuri ke Delhi pen Srinagar Sikasuri krepho lapen Delhi pen Jaipur Sikasuri kresi heihui puse Gaurav Gogoi pen sungpon lasilapu an det arlo along kepabat ponaret ke kiduk det aratatum isi akisung anat do koklo puta MP Gaurav Gogoi pen Modi aphan aning kipung chepaklang pon News Desk Report Karbi Anglong News Ingdeng trok sike Brazil kep kechok Guru Chingduk Arani ingthir et pen ketalon pon
Northeast India angkang alongri along ingthir et alongri pu Karbi Anglong angkang pen anong chethangdun plup angkang pinila khain kora trok dwarbagor emisi constituency ke parlo dolamara Lokhimon Ashram anparta kurua kengri Lokhimon aduan pi along ingdeng trok sikebra sirkep ke chok kuru chingduk arani ingthir et pen ketalon pon Guru Chingdu Karchu Ketalon Pon Laki, Jasimet Lokhimon Adhorom Aphan Amahang Kapat Hek Vek Abangpu Kurusar, Lokhon Ingti Hensek Pirte, Hache Arani Apotsi, Lokhimon Adhorom Aphan Ke Kroy Arat Anke, Arni Kang Thir Lapen, Arni Ke Thesi, Peman Ponlo. Kurusar, Lokhon Ingti Hensek Pirte Hache Arani, Ning Arong Pen Kedeng Pon Laki, Munit Monor Anparta, Kereng et Api, Bab Bi Pen Chenglo, Ame Kevang, Ning Arong Kachipi Asonsi Lokhimon Adhorom Aphan Ke Kroy Arat Anke, Ning Arong Pensi, Arni Ke The Kang Thir Peman Ponlo. Lason sipini Lokhimon adowan pi along Guru Chingduk Karcho Ketalon Pon Ajamek Atengke Ada Por Phaike Thom Apor Ahut Guru Poatum Kangthir Methek Pi Ponlo Bang Sopi Baji Trogra Achitim Apor Ahut Guru Po Atum Aphan Kedeng Baji Troxi Apor Ahut Raddet Pen Manpi Kachiman Lapen Kangthir Methek Pi Det Api Ada Por Phai Nerke Karcho Pedu Ponlo Karcho Asai Juddet Pen Api Raddet Pen Arnisi Apharman Lunka Namalin Sitami Dengpon Kaziranga pen risaningti Karbi Anglong News. Nili pini nangli tom han kardom paji reglo lasi nili pini nona por nangli tom along nang ningje du nalam thege la pen lo nili tom aning kanwang ason thak thak peneng sitame nili tom eg har mate 16 June ke talon pon along sitame risoi jang atum pini lun kan amalin ke sepahim phu pon apot alang li tum hanta suri akadom pipon lo lapen ke choro pon iglo lasi KSA Asong Erovet Donangji Pura Longle Kimi Havar Karbi Rong Asar Amaya Hin Pen Pherangka Amai Kangnipon Karbia Khea Moyar Bung Pulote Karbi Locharlia Song Atum Aphansi Jong Ponlo Lason se Karbia Khela Pen Longri Longpat Kache Langdun Pen Ason Tin Along Kache Song Pensi Pachun Ponlo Bon Sitame Karbi Locharli Asong Atum Non Amat Rop Ho Kidokok Ajok Karbi Rong Asar Amai Ahin Pen KSA Erovet Kidoji Aphanpura Chuning Riponsi Ahavar Tin Along Tami Pherangke Amai Ingni Ponlo Lason Sibo Signify Kretrok Arni Nomati Constituency Mati Longle Kimi Ahavar Karbi Rong Asar Amai Mephu Nia Sing Narla Pen Chunbang Tongkesor Rong Pi Anparta Arisang Hoatum Doan Denarong Samson Singh Ingti Memorial Club Along Pen Pherangke Amai Pedu Ponsi Karbi Locharli Asong Mati KSA Asong Atum Aphan Isiwet KSA Kedoji Aphan Choning Ripon On Nangkok Kello Mohet Nidi Tumasar Tanang Khanlo Lasi Tini Nilitum la Thekar Karbi Kat News Atum Hanang cho Hangating Nangletum Nang Tong Thekapot Nangletum Kurbang Sitajerlo La Pen Puthot Nangletum la Kat News Kelang Asar Doan Hari Soi yang Atum Doan Tame Nangletum Han Kurbang Sitajerlo Bini Nilitum 16 Nomati Constituency Karbi Rong Asar Mai Pen Bini Kedonangkok Labangke nangletum kadugo wita arbilong lo kedam tang nilitum karbi rong asara mai pen karbi recho tumalong pen pusitame nilitum cingpi ke thandam lo la pen karbi la meda mai tumalong pen pusitame nilitum ke thand pajir lo la pen ako KCS Karbi Cultural Society tu nilitum nilitum ke thand cemum edlo la si ekroy sar pen sepini karbi anglong Karbi Student Association Pulote Amoyar Bung ke isiwet nanggi tapose la Amoyar Bung isiwet ke dujia phan nilitum karbi rong asara maya hin dan uthot nangletum phan kini rialam tekel lalo asi et isiwet dode pulotang te eletum dam jam do jam claim jam la bangke ajat asai ta chune de di mo nilitum asar ke niya son thakason si aprang si nangache song roman script do nangji puta karbi locharlia song bensi nang ke song man si nang chun lo thek son tak thak si asong ang deng nang ke song stame nang chun bom lo si puthot non ile tum iswet do thulo pulote aku ang bache song nei ang deng do piglang hala bang so ang deng sitame iswet de do pulote lam thi iswet nei lo pulote kitun je de dia lama be poti itu dia panel itu rong asara hin dan ningri lo lapuan sen nilam thanpen
ton itu. Rong teke Baptist Fellowship po arani mesian pen ketalon pon. Wo signify great rock arni pirthe adang po arani ketalon pon pacheton dunsi rong teke Baptist Fellowship along sitami mesian pen po arani talon pon lo. Po arani ajay mek along speaker mati thanbang Omor Singh langni alang li pensi po atum kosona ot pensi man kilong nangjima mati pia potsi man kilong pu alam the than pon lo. Po arani ketalon pon cheng aningkan Amerika adet 1909 aningkan John Bros. Alangli ke Amerika adet Washington pu along spoken pu dolo alangli henlo po arani ketalon pon cheng abang phulo. Dolamara pendor sing tongpi Karbiang Long News. Filisip ni Marley hoi pen sitame ni Marley la pen iyut ni litum celang pen pini por ni misen pen itum kita long pot arnam panstame akiru pilo la pen pini da kecitong ana potum panstame la puson herjume pihang kehang pilong pot abang putina potum stame ning arong pon lo pusi ning cethelo la si la puson dak thak kibang jilang aning kan sitame ni litum la puson dak thak por ni mate misen pen itu la puson kita lon thulong jap hansi arnam along sitame herjume cho hang thulo lapon ante pini la puso kita lon along sitame ni litum misen pen pachun long pamia pot ni litum ni Marley hui pen sitame ningarong parpig lo la pen potum hansame ni tum masap soviet anong is tami alang litum aphan nilitum pipon long lo la si alang litum pachoteng tum same ningarong parpig lo pusi alang litum same pachini thulo la si nilitum same ansu se ningarong lo potum ana phan same la pen arnang mo phan same pini la puson hitum ke pachun long pime la pen la kado ka vinitum department hini jalang pet pen sinitum bang sojai me pachun long pornang phan same choro lo Limen je kami ma. limen ke miri rong hang pinili dak ni Marley rong tega Fellowship ni Marley long ni thekte same ni Marley president lo lihen laan hen lo